Hello guys, di por kahan jotono no hai no hai lam sogonor no ani te kaisa ketal video bo kha khayo no ro jotono kaham keren to mai na hne wate heke sal bosuk je naithogongi to omo no khai pura bo khas sarang khai sal thanda honor no tini a kaisa recipe songoi phunongnai no ro naito je ani video no paithak jara 2,000 years later. tini ang omo songoi phunongnai no ro no omo wngkha sewai bui baksa abono pai saite sami chao omo no ang tini chowmin haike songoi norno phunuknai mo songna bagui tamo tamo nang nor nugui namankhana alu rishum moso tei hasing tei kisa piyaj tomato capsicum tongkhai ri mano gas no mwswngui tabo karai no boksai rinai karai tabo kutung khaingye oro ghee rinai ghee norok je chaya borok skip khaimano oro wngko thok kuphur phano rimano hingke tabuk oro sewai no ririkha sewai no tabuk mix khainai ghee bai mix khaimani pore obo kwchak kwchak wngkha hingke oro wngko twi ririnai twi thanda bo rimano twi kutung bo rimano ang oro twi thanda ririkha obo norok ojon khe norok twi no rwdi karon twi besi wngpaikha hingke oro obo pek pek wngui thangnai hingke norok chai maya wngnai naidi eko ang oro twi ririkha twi rwmani pore eko ani bo twi ranui thangka hingke tabuk obono tiklaipainai tiklaipamani pore khe obo karai no suwui teisa boksai ririkha oro tabuk wngko oil ririkha thok kwchak hingke ang oro som bo ririkha som nailo ang ulo powui thango som nainge rok wngui thango hingke ang swkang swkang no som ririkha thok tungmani pore khe oro ang alu ririkha alu kwchak kwchak wngmani pore oro piyaj ririkha piyaj no bo tabuk kwchak kwchak khainai hingke piyaj kwchak kwchak wngmani pore risum ririkha risum bai wngkono haching no ririkha hingke tabuk obono sarapsa kolnai kolmani pore khe ulo obo wngko risum bai haching bahai wngkha hingke oro ang tabuk wngko moso ririnai moso rwmani pore oro teisa sarapsa ang obono kolnai norni nogo wngko capsicum bai tomato tongkha hingke norok rimano kintu chini nogo capsicum bai tomato kwrwi aboni rimalia hingke ang tabuk wngko toktui ririkha hingke norok je toktui chaya hingke norok skip khai mano eko ang tabuk toktui no baja khaiui abo bai alu bai mix khai paikha hingke mix khaimani yagulo khe ang tabuk soya sauce ririkha soya sauce rwmani pore obono teisa mix khainai mix khaimani pore khe oro ang tomato kwrwi ni bodolao oro ang tabuk tomato ketchup ririkha hingke obono teisa kolnai eko kolmani pore oro ang wngko tamo hinogo chili sauce ririkha hingke chili sauce chini nogo tongo hingke chili sauce ririkha tangoi hingke moso komla abogui ang chili sauce 1 chamos ririkha ang tabuk abo mix khaimani pore khe oro ang tabuk sewai ririkha sewai rwmani pore gas ni hor no kom khaiui kol di hayake tolao nangui thangnai ba khamui thangnai hingke abo kolmani pore kaham khe koldi kaham khe kolmani pore oro ang maggi mosla ririnai maggi mosla riyakhe obo thokgalak maggi mosla rwmani pore khe obono kaham khe kolnai aswk kolna nangla kolui kolmani pore khe obo tiklaipai di hingke eko ready ani chowmin norok bo saljak try khai chai nai di belek kheno thogo hingke obo sewai hai mane aswk wngjakla obo chowmin hai se wngjakano ang kha khaio norok bo amtwui songui chakha hingke norok bo thokjakano hinui eko omo khe ani banta aro omo khe ani babu ni banta babu thojak no thoksaia aboni ang babu no kom khe rwkha chaya swkang uansukha je obo thokgalak hinui tarpore ang changmani pore khe guys
kubuna ang wansuk malia je asake thokne hine markhena thoksuka kubuna soy video na jaja khanke like share comment subscribe khairi di enke tin baga asano tata bye bye.